Hello, ripengrang, ia gitalgipa channel-ona na·simang sakantikon rimchaksoa. Welcome. Da·oba na·simangna koborrangko ra·bataijok. Uan angni da·alo video tariatade, na·simangna video tariatade ia mobile jakkalani gimin ra·baenga. Mobile-ko maidake jakkalna nanga, ini gimin ra·baenga. Maina bang·batan mobile jakkalanichi dingtang dingtang dakgipa sokbaengamo. Iani gimin da·alde na·simangna video-ko tariatenga. Aro na·simang ia da·osa angni video-ko nigenchim ong·ode, ba gital mande ong·genchim ong·ode, na·simang namgenchim ong·ode, bell icon-ko sikdepe sikdepe donangpabo, aro like aro share ka·bo. Like aro subscribe ka·oara notification pangnan gimajane. Maina like aro subscribe ka·jaode notification sokbana nang·a. Uni gimin ka·sinisa sokbaia. Uni gimin gimajana gita na·simang like aro subscribe-de ka·chongmotpabo. Unode na·simangna ta·rake notification sokbagen ne. Da·alo anga na·simangna mobile uan jakkalani gimin na·simangna talatgen, mobile-ko maidake jakkalna nanga. Iani gimin anga talatna gita topic-ko ra·baaha. Iano an·ching sakantini mobile smartphone jakkalgiparang man·gen. Maina mobile-ko jakkalanichi an·ching dingtang dingtang obostarangona sokbana gita man·a. Uni gimin ia sokangjana gita an·ching mobile-ko name jakkalna gita nanga. Uni gimin ia na·simangna iako tarie ra·baenga. Aro na·simang video-ko skip ka·panabe, maina video-ko skip ka·genchim ong·ode, tale uijamo ma·sija. Na·simangko anga uija aro ma·sija inede aganjaenga, indiba angni uianiko ma·sianiko na·simangna share ka·atna gita sikenga. Haida angni video-ko niachiba na·simangna bi·sa chakani ong·gen ine anga ka·donga aro bebera. Da·alo anga sakantikon smartphone ong·giparang, dingtang dingtang mobile jakkalgiparangna uan ong·gen. Maina mobile jakkalanichi an·chingna dingtang dingtang dakgipa obostarang sokbara. Iani gimin anga tariatenga. Mobile-ko an·ching jakkalengon namana jakkalchongmotna nanga. Smartphone dongo, an·chingara smartphone-koba name jakkalna nanga aro nama kattarangchi manderangna agane ku·e on·na gita nanga. Ia an·chingni smartphone-o aganachi ba an·tangni uirang ku·sikko name dake chanchigija aska uirang gam·anichiba an·chingara dingtang dingtang dakgipa obostarangona gro a·selrangona sokbana gita man·a. Uni gimin gro a·sel sokangjana gita an·ching saksa sakgipin baksa phone ka·engon name agangrikna gita nanga aro nangako agangrikna gita nanga. Ian number 1. Gnigipa uan na·simangna aganatenga. Gnigipa an·ching mandeskana noksako, an·tangni noksarangko aro WhatsApp-rango status-rangko donengon namako status-ko donna nanga. Maina namgijako dongenchim ong·ode, iachiba gro ong·atna gita man·a. Aro namgijaona ra·bana man·a. Siaona kaonaba sokbana man·a. Ia WhatsApp-ko kuliengon nama biteona ra·bana gita, nama agangrikanio ra·bana gitasa ia WhatsApp-koba an·ching kulina gita nanga. Gittamgipa Facebook kuliengon, Facebook-oba an·ching upload ka·na gita man·a, aro WhatsApp-oba upload ka·na gita man·a. Facebook-ko kulioba an·ching Facebook-koba name jakkalna gita nanga. Jekon nang·na Isol patia, iaba Facebook apps-ba gamchatbegipa ong·a, namana jakkalgenchim ong·ode. Indiba namgijako na·a video-rangko tarieming sakoba sae sakoba manenge video tarigenchim ong·ode, ian namgijagipa ja·pang ong·a. Na·a iako upload ka·genchim ong·ode, sanaba effect ong·baode, saoba kaonange nang·kode maiba dakgipa FIR ka·arangona sokgen. Uni gimin iachiba an·ching name dake jakkalna gita nanga. Aro Instagram kal·engon Instagram-koba nina nitoe Instagram kal·oba indake indakna nanga. Messengeroba uandake name dake mande skana mesokna gita nanga. Aro WhatsApp an·ching kuliengon WhatsAppkoba indaken dakna nanga. Aro YouTubeba mingsa apps ong·a. YouTubeba an·ching dingtang dingtang videorangko tarie, dingtang dingtang topicrangko tarie mingbana upload ka·na gita man·a. Unoba name simsakna nanga. Unoba name simsakjagenchim ong·ode, an·chingara saniba maiba dakgiparangko watgenchim ong·ode claim ka·onaba sokbara. Unode nang·ni YouTube kuliaba namgijagipa ong·bagnok. Unode nang·ni YouTube kuliaba gimaaniba ong·naba donga. Unode suspend ka·pimajokode namjabatgipa ong·gen. Unigimin sakgipinni tariana, sakgipinni videoko niba an·chingara maidake tarie nanga, ianigiminba an·chingara skie man·aha, uie man·aha. Iarangkoba an·ching name dake nina nanga. Maina sakgipinni claim ka·piman·ode namja. Aro mingsara ong·jok WhatsApp kuliengon WhatsAppoba aska manderang upload ka·a, dingtang dingtang dakgiparangko kusina video ka·e mingbana uploadrang ka·a, ian dakarang dingtang dingtang an·tangtangni namgija janggi tangina sokbara, rim·akaonaba, jailonaba sokbara. Unigimin ripengrang WhatsApp kuli ka·engon, aro Facebook kuliengon, YouTube kuliengon, Messenger kuliengon, Instagram kal·engon, TikTok kal·engon, an·ching name dake chanchie kamko ka·na gita nanga. Maina an·ching chanchigija kam ka·mingbanganiara, da·o gita an·ching nikata toatna man·a, an·chinggija English-o saksa bi·sako galona gita chacha ong·gen. Bisongba kusinasa dakahachim. Indiba iara bisongara an·tangna effect ong·gen inede bisong ma·sijaha. Unigimin bisong FIR ka·arangko man·jok, FIR ka·arangko man·jok. Indake obostarang sokbara. Unigimin WhatsAppko kulioba name dake simsake jakkalna gita nanga. Iako na·simangna aganatengon, na·simangko uija aro ma·sija ine na·simangkode aganate ong·jaenga. Indiba ia angni aganachiba na·simangna dingtanganiko ba salikaniko man·gen ine anga ka·donge ia videoko na·simang sakantinan tariatenga. Na·simang sakantikon anga mitela namnika, na·simang bebe ra·a, na·simango anga ka·donga, na·simang sakantian andake dakgen ine anga chanchia aro ka·donga. Iakosan na·simangna videoko tariataia, da·ode ge·gipin videona re·angskaina.